Father, ti amin kakabsat, kas kantain tayo iti panglukat nga kanta, o rinibo at tao. Idir iyo tiragsakyo, iti Diyos asalaknib tayo, iti Diyos ni Jacob ikan tayo, ti panagdayaw yu. Agkanta kayo, abuyugan iti panderet ka, nagdanggayan nyo, tinaawe nga lira ken arpa. Pagunyan nyo iti trumpeta no agpiesta tayo, tunggal dumteng ti lutuad kastamet ti bakos. Amin tayo, tay ti Israel, linteg daytoy na ulog. Maysa abilin ti Diyos ni Jacob. Kararag tayo. Manakabalin ken managparabor nga mami. Agyaman kami apo, tas sikati nang idalan ken nangaywan manen kada kami, iti naglabas nga Domingo. Agyaman kami apo, tanabalinan mi manen iti imay dito yung balay mo, tapno umay kami agdayaw. Dawaten mi nga rod apo, nga ti Espiritu Santum ti makikaadda kada kami, bayat ti panagdaydayaw mi. Luktam apo, dagiti puspuso mi, nga agdengeg kadagiti sasaom, nga iso nga agbalin nga taraon, dagiti na espirituan nga biyag mi. Dawatan mi nga rod apo, nga sikat ti mang bendisyon iti anak mo, nga iso ti mangiburay ti sasaom kada kami. Ikam apo ti sirep ken pigsana, nga agapuken ka. Pakawanen na kami apo, kadagiti adunay nga nagbasbasulan ken nagkurkurangan mi iti sangwanam. Napuutan mi man wenno saan. Tapno maikari kami nga mangawat kadagiti bendisyon mo kada kami. Daytoy ti talek ken dawat mi gaputinagan ni Apo mi Jesus. Nga isu ti nangisuro ti kararag nga kunami. Amami nga adda sa dilangit. Madaydayaw kumatinagan mo. Umay kumati pagariam. Maaramid kumati pagayatam. Nasano sa dilangit kastamet ditoy daga. Itdem kadakam ti taraon mi iti inaldaw. Ket pakawanan na kami kadagiti basbasol mi. Akasmet pamakawanan mi kadagiti nakabasol kada kami. Ket di na kami iti panakusulisog.
No di ket isalakang na kami ti dakes. Takukwam ti pagariam, ti panakabalin ken ti gloria nga agnanayon. Amen. Denggen mo, Apo, denggen dawat mi, ipangag mo kadi, araraw mi. Denggenyo ti kuna ni San Juan, no kuna tayo nga awan basol tayo iti Diyos. Alilawen tayo iti bagi tayo, ket saan nga agtaeng ti kinapudno kada tayo. Ngem no ipudno tayo, dagiti basbasol tayo, tungpalan na ti karina, ket aramiden na ti maitutop. Pakawanan na, dagiti basol tayo, ket ugasan na tayo iti amin a kinadakes tayo. No kuna tayo, aditay nagbasol, pagbalinan na tayo nga ulbod ti Diyos. Ket saan nga agtaeng ti sauna kada tayo. Aramaten tayo nga rod, daytoy akanito, iti naulimek nga panagkonfesar. Agtugaw tayo kakabsat. Ket no siya sinuman kada kayo ti adda kabailan ng agparintumeng kadagiti na iranta. Apagparintumengan dita sangwanan ti tugtugaw yo ket mabalin na daytoy nga aramiden. Kabayatan iti panagtuktukaran nila na ay daytoy nga organista tayo, wenno dagitoy nga tuktukar kada tayo, ket epeksa tayo ken Apo. Dagiti banbanag nga san arumbeng tapno iti kasta, maikari tayo iti sangwanan na. Kararag tayo. Manangasi a Dios, sika na marsuat ti suamin nga daan biyag na. Umay kami ken ka as papakumbaba. Nagbasol kami ti panunot, sa saukan aramid. Awan pakaikaryan mi as sumangukan ka. Anya na kinapalangguad mi, anyan arugit mi. Mga asika kadi, kiti paay mo, iti pamakawan kada kami, apudno ng agbababawi iti matang mo. Kasyan na kami kat parabo, pabarwam, dagiti biyag mi tapnon, nagturong kami laeng iti dalan mo. Dawatan mi, sinanama da ito, ibabaan ka ni Kristo nga apo mi, anagtuk iti pantay Kalbaryo. Amen. Iti daytoy nga kanito kakabsat. Sakbay man nga iti amin nga aramiden dagitoy nga anak ni Apo nga pinaraburan iti napintas nga boses. Ket panawen namat daytoy tapno ninterambakan iti kastoy nga Domingo iti kankanta. Domingo iti o kaya kun kunat Ingles the Music Sunday. Tapnon adda nga adda pakaitaturan na
pakaipapanan na nang nangruna dagitoy nga anak ni Apo nga isut pinili. Ketrumbeng laeng nga inteyo nga rod isud na ididikar. Yan. Dagitoy nga araramaten ni Apo nga isut ti mangipapaay iti mangliliwa kada tayo nang nangruna no kastoy nga Domingo. Ket dawdawaten nga basaan daytoy nga naituding nga tagabasa iti daytoy nga nga agsapa iti nagnaganda ket sakbay da nga kanta kadagiti kanta wenno sansaniwe nga isut impreparada ket no kumamaawagan itinagan nyo ket umay kayo dito sangwanan. Iti presidente kakabsat ket ni Kabsat Ria Joyce Ramiscal, maawis kayo nga umay dito sangwanan kabayatan nga maawagan tinagan niyo. Ti Vice President ket ni Kabsat Levi Ann Topinyo. Ti Secretary ket ni Kabsat Hadia Gonzales. Ti Treasurer ket ni Kabsat Byron Terence Leanyo. Iti Assistant Treasurer duwada kakabsat ni Kabsat Christine Lores Ponde ken ni Kabsat Merlin Joy Fabros. Asset Custodians ni Kabsat Jim Natividad ken ni Kabsat Errol Chester Kabading. Custodians Kabsat Maria G. Esteban, Oclain Hill Araw, Alpha Joy Rumbawa, Benilyn Joyce Topinyo. Ken dagiti advisors, dagiti Kabsat ni Engineer Mark Angelo Sadora, and lay leader, Ilocano Congregation, Engineer Ads Mendez, kini Kabsat Michelle Lariosa, kini Kabsat Ami Gabriel. Dagitoy kakabsat iti agdama wenno iti napili nga isudat ti mangipangulo iti koro iti Ilocano. Ket dagitoy nga anak ni Apo nga isudamet iti namnamaen tayo nga agtalinaed kada tayo tapnon mangibingay kadagiti banbanag nang nangruna dagiti sansaniweng nga isu ti pakaragsakan pakaliwliwaan wenno pakaitanukan iti na espirituan a panagbibiyag tayo. Isu nga daday ti sangwanan tayo kakabsat nga namnamaen dama iti karkararagyo iti badangyo tapnon daytoy akoro tayo iti Ilocano ket ad-addan tupay nga may tanok ni Apo babaan kadakwada. Isu nga rod kakabsat ko sakbay nga irugyanen nyo ti agkanta wenno isuot yo dayta nga igaman nyo ket na mabalbalin ket agparintumeng kayo palaeng basit. Ken dawdawatik met dagiti dadumapay nga miyembro na nga may kayo amin dito sangwanan tay kararagan da kayo. Sakbay nga isuot yo dayta nga napintas launay nga kagay nga isu ti mangiparparangarang nga si kayo ket pinili na kayo ni Apo. Wenno Apo adtoy kami. Umay kami iti sangwanam tapudno launay a napateg iti daytoy nga kanito. Napateg launay o Apo gapo ta ididikarmiken ka dagitoy nga anak mo nga isut aramatem. Amang ipapaay iti rag-u ken ragsak mangliwliwa wenno mangitan-u iti na espirituan nga bibiyag mi nang nangruna iti kanito kami panagdaydayo dagitoy nga anak mo nga isu o Dios adda iti koro. Iti bendisyon mo babaan iti nasantuan nga espiritum o Apo. At addapay ko nga palawaem iti panpanunot wenno iti panagserbida ken ka. Nasaan laeng adaytoy nga inda panagkankanta iti iglesia no degatadu dagiti talugading nga isu timpaay mo kadakwada ket may sa daytoy kang runaan
iti inda panagkankanta. Wenno Apo, awan maaramidan mi, no awan ka kada kami sungarod nga iti daytoy nga kanito. Awatem kuma dagitoy nga anak mo, nga iso didikarmikan ka, ket sapay kuma, tay tinasantuan nga Espiritum, isunto iti mangripet, iti tunggal maysa kada kami, iting kampanagmay maysa, ngagdaydayaw, itinasantuan nga nagan mo. Wenno Apo, awatem dagitoy nga mumi, nga isu o Dios, iting kampanagyaman, babaen dagitoy nga anak mo, nga isuda, ket nagtalek launay, iti panakabalin mo, ken kastamet, agtalek dalaunay, nukasanom isuda o Dios, nga panguluan, itinagan ni Jesus, dagitoy, itikid daw mi. Amen at amen. Tumakder tayo kakabsat, ket sumango tayo mamaminsan pay, iti kongregasyon, kakabsat, dagitoy, dagiter aramaten ni Apo, nga isuda, ket mangipang pangulo, iti panagkankanta, iti daytoy nga gimong, iti Lucano, ket babaen, iti naragsak, ngayon kay panagpalpalakpak, kadakwada, ket isuda o, ket mangnamnama, kadagiti ni badang tulong kararag, nga iso kasapulanda. Agyaman kami kakabsat. Ket imatangan tayo nga rod kakabsat no kasaduda nga isuot ikawes dagitoy nga simbolo iti kawes iti koro iti Lucano, ket nagpintas dalaunay o kan nagpipintas launay dito nga kawes nga dayta iti pakaimatangan tayo nga ni Apo Dios nga isu nga adda kadakwada mangar-aramat iti talugading nga adda kadakwada. Itangaruden kakabsat iti panawen ti panakadengeg iti umuna nga kanta nga ipaay kada tayo iti Ilocano Coro.
Pudno launay nga ni Apo babaan iti sa sauna. Ket ad-addan to nga pakaimatangan tayo nga itibiyag nga isutin sagot na kada tayo ket napnuan iti grasya na. Wen kakabsat, iti daytoy ngagsapa ket kablaawan tayo iti tunggal maysa nga kada tayo ken pasangbayan tayo isuda. Isu nga may maysa nga iglesia tayo nga Central United Methodist Church ken iti pampamilya. Kitadtoy kami nga kumagkablaaw kada kayo, itinarambak ken naragsak ngagsapa. Ken kastamet kadagiti kakabsat nga awang kada tayo iti daytoy nga kanito. Nga awan ti gundaway da nga makipulapul kada tayo, ngem ammo tayo launay nga dada kadagiti ni pagtaingan da nga makipagmaymaysa mo tiin tayo panagrukbab iti daytoy ngagsapa. Ket kasta launay met intin tayo panangkablaaw kadakwada na imbag ken naragsak ngagsapa yo met kakabsat. Ken kasta met intin tayo met kablaawan dagiti kakabsat nga da sa bali nga nasyon wenno iti balasyo iti taaw. Ket no kasano kuma iting kampanagkablaaw kadagiti kakabsat nga da ditoy ket kastamet iti panangkablaaw mi kada kayo iti narambak ken naragsak nga aldaw rabi iman wen oras nga anyaman iti oras nga dakada kayo iti daytoy. Itinagan itagmaymay sa iglesia tayo ti Central ken nang nangruna ti daytoy nga gimong iti Lucano adtoy kami kakabsat nga sirarag o ken siraragsak amang kablaaw kada kayo amin. Ket isarsarunon to dagiti karkararagmi nga sapay kumata ni Apo Dios. Isut madda kada kayo ken mangliwliwa ken mangalalwad iti bibiyagyo. Wen kakabsat no kasano tayo nga kablaawan iti tunggal maysa ipangpangruna tayo man nga kablaawan iti daytoy nga kanito dagiti kakabsat nga dumteng iti panagkasangay da ken aldaw iti kalaysada. Akas iti gagangay diakon nga maysa-maysaan nga basaan no diket makita yo kadagiti ni screen yo. Ryan, pakikuan mo nga itong ating mga celebrant. Dagitoy dasat, nga kasi tikinunak, diyak nga may sa-maysaanan, dagitoy nga kakabsat, nga ibasa kada kayo, no di ka tadada, di ta screen nyo. Isu nga iti napataganagan ni Apo tayo nga Jesucristo. Ken iti daytoy nga gimong, tagmaymaysa nga gimong iti Ilocano, kitadtoy kami kakabsat mi nga si pupuso sirarag-o nga mangkabkablaw kada kayo iti narambak ken naragsak apan nagkasangayo ken iti aldaw iti kalaysayo. Ket kas iti gagangay nga kalpasan iti panangkablaw ket isarsaruno mi met dagiti kidkid daw mi our wishes and our prayer. Nga sapay kumata ni Apo Dios nga isut nang ipaay kada kayo. Iti baro abiyag, baro nga tawen ngayon kayo daldalya sa atin manen. Kiti pariknanapay, iti adda nga kaadda na kada kayo. Tapnun, iti anyaman nga aksaw, iti bibiyagyo when napapanan nyo. Kit iturong nanto, iti pagsaadan nyo nga iso dayto iti pagragsakan ti biyagyo. Kung ang art English, once again, brothers and sisters, happy birthday and happy wedding anniversary to all of you. When kakabsat, kahit kulay nga pagkaamo kada tayo, nga iti daytoy nga Domingo katiso iti Domingo iti kankanta o panang celebrar panang rambak iti Domingo iti kankanta. Isu nga malabit nga awan hangkay nga makangeg itata numampay adda kadagiti
iti programa tayo, nga da mensahe iti biyag, babaeng ken pastor, ngem saanen, ta makikita klaone ket umdasen kakabsat. Iti mensahe, iti kanta nga ipaay kada tayo, dagitoy nga pinili ni Apo nga isudat nga at datalugading da iti koro tayo. Ken madamdama, kabayatan tentay panang itultulod, dagiti ni apagkapulo karkari sagsagot ken datdaton tayo, ket makangeg tayon tumadamdama, iti saniweng wenno na singsingay nga kanta nga aggapu kadagiti ubeng. Isu nga kakabsat, prepara tayo dagiti ni puspuso ken kastamat dagiti bulbulsa tayo. Ken kastamat kayat ko nga kankanayan nga pakamo kada kayo kakabsat na intun umay nga September 11. Daytoy iti programa iti distrito tayo nga kunkuna tayo exchange pulpit. Iti panagsisinnukat iti dayta nga Domingo iti pulpito. Nga san na kahit nga sawan nga bakatik daytoy nga pulpito isukat ko ijay sa bali hanga kasyati kayat ko nga sawan exchange pulpit. No dikat daytoy nanumo nga adipen nyo kakabsat ket mapan ijay Batangas City. Ijay Knox. Ngim adadugtog na Knox Crossville UMC. Batangas City. Ket adanto umay kada tayo nga Ilocano matlang aggapo ijay dipaar na ti Isabela ngim na destino ditoy mitlaeng Metro Manila nga kabagyan ni President Marcos. Asawa ni Ferdinand Marcos. Isu itagsarita kada tayo inton umay nga September 11. Asawa ni Ferdinand Marcos. Hanga di presidente tayo ti Pilipinas, Reverend Ferdinand Marcos, asawa isunan to ti umay kada tayo. Pastor matlaeng, isu dagito nga gasawa pastor da. Ken kastamat kakabsat kayat ko nga ipakamo kada kayo nga inton umay nga September 3. Ingga nati October o first Saturday ng October, yung lay ministry seminar. Nga mabuangay wenno masangay ito nung iti daytoy nga gimong wenno iti daytoy nga iglesia tayo nga programa iti lay ministry tayo nga idi kita ipangpanguluan ni Az ngem itatang ket ni kapatid na Limuel. Isu nga napipintas dagitoy nga lektura kakabsat nga isunto ket napilinto dagiti ag-lecture kada tayo. Iti first Saturday into no 3, tapos 10, 17, 25, and October 2. Dagita nga lima nga Domingo kakabsat ay nga Sabado ket awisin da kayo nga umatendar manipod iti 1:30 iti malam aging gana iti may kalima iti malam 1:30 to 5 p.m. Maaramid na tayo ay maramid daytoy ijay Musbrook isu nga awisen am amin nga daan panawan na wenno gundaway na iti dayta nga kanito. September 3 to October 2, 5 Sundays for our lay ministry seminar. Adu dagiti ni topic kakabsat nga mabalin tayo nga pakainayunan kadagiti ad-adal tayo. Ken kastamat kakabsat kasi ti kiddaw dagiti nagtutubo at damanen bandilyo da kada tayo iti daytoy. Datani. Ito. Yan. Hello.
Ayan, sa muling pagkakataon at naingahan po ulit namin yung mga ages 12 to 23. Next Sunday, September 4, sa ating youth reception at dito po namin makikita at makikilala yung mga UMYF din na ganong age with other services. So dito po namin sila ititipon and naway makasama po sila lahat. So pwede po ba namin makita yung mga ages 12 to 23 dito? Pwede po ba namin silang ayayahan tumayo? Nakatayo. Ayan, sige po. Nakatayo na. Ay, si Pas daw. Pero meron po ba dito? Meron po ba? Ayan, sana meron po para at least, ayan, pakitaas na lang po siguro yung kamay ko nahihiyang, ayun, dito daw po sa harap. Ayun, meron pa ba na iba? Marami. Ayun, sa likod. Ayan, thank you po sa inyong mga kamay. And ayun, naway anyayahan po na makadalo po kayo next Sunday sa ating youth reception para at least kayo po ay aming makilala din. And ayun po, maraming salamat po. Thank you. Agtultuloy tayo kakabsat. Adda tayo nga ruden, iti panawen, ti panakaibasa, tinasantuan nga surat, kadagiti adda Bibliana, mabalin kayo kakabsat nga makipagbasa, iti epistola, nga masarakan iti libro ni Hebreo, kapitulo 10, ket 3, manipot ti bersikulo maysa, inggana 8, ket kastoy ti may basa. Ituloy yu ti aginnayat, akas agkakabsat ken ni Kristo. Laglagipen yu apasang bayan dagiti gannaet. Adda dagiti nagpadalos iti balbalayda. Adida ammo nga angheles dagiti sinangailida. Laglagipen yu dagiti adda iti pagbaludan ket panunuten yu akasla kadwada kayo met iti pagbaludan. Laglagipen yu dagiti agsagsagaba akasla agsagsagaba kayo met. Masapul asaan ang matulawan iti matrimonyo ket agtalinaed dagiti agasawa anapudno iti maysa ken maysa. Ngamin ukumenta to ti Dios dagiti immoral ken makikamalala. Di kay agagom iti kwarta, mapnek kayo kuman iti adda kada kayo. Tati kunati ti Dios, di kanto panawan, di kanto baybayan. Isot gapuna as itatalged tayo nga agkuna, ti apo ti tumulong kanyak, awan to ti panagbuteng ko. Anya ti maaramid kanyak ti tao, panunuten yo dagiti imun una a pangulo yo anang ipakaammo iti mensahe ti Dios kada kayo. Amirisen yo no kasano ti panagbiag ken ipapatay da ket tuladen yo ida iti pakita da iti panagtalek da iti Dios. Saan ngagbaliw ni Hesukristo isumet laeng idi ita ken ti agnanayon. Ket umalatiw tayo manipod iti bersikulo 10 ket 5 inggana 10 ket 6 ket kastoy ti kunana ngarud masapol akanayon ngagdayaw tayo iti Dios akas daton tayo ken kuana babaen ken ni Jesus ti daton ngagtaod iti bibig no ipakaammo tayo iti dayag tinagan na diyo liwayan ti agaramid iti naimbag ken ti panagtitunulong yu tadagitoy ti daton apakaragsakan ti Dios. Tumakder tayo kakabsat. Iti panghelyo tayo ti daytoy ngagsapa ket masarakan iti libro ni San Lucas. Iti kapitulo 10 katupat iti bersikulo umuna nga bersikulo ken lumbagto wenno malatoy tayo iti bersikulo 7 aginggana iti 10 katupat akastoy iti kunana. Iti maysa nga aldaw iti panaginana napan nga ni Jesus iti balay iti maysa kadagiti pangulo iti Fariseo ket sinisiim dagiti tattao. Napaliw ni Jesus sa pilyon dagiti sangaili dagiti kasayaatan na pagtugawan. Isut gapuna asinarita na amin kadakwada daytoy a pangarig. No da mangawis ken ka iti pabuda
Di mo pilyen iti kasayatan na pagtugawan. Ang mga no ada maawi sa natantanok ngem sika. Umay tuken ka tinangawis kada kayo adwa ket kunana. Pangaasim ta ited mo da itatugaw ken kuana. May babain kanto ket kapilitan nga agtugaw ka iti kanumuan o kanumuan apagyanan. Ngem no maawis ka ingkaket di agtugaw iti kanumuan a lugar tapno umay tuken ka tinangawis ket kunana. Gayem umay ka ijay nasayaat o nasaysayat a pagtugawan. Iti kastamay daydayaw kanto iti imatang dagiti sangaili. Ta maipababanto ti amin amang itantanuk ti bagina ket maitanuk to iti amin ngagpagpakumbaba. Kinunamat ni Jesus iti nangawis ken kuana no yawis mo iti maysa a pangaldaw wenno pangrabii di mo awisan dagiti gagayem mo wenno dagiti kakabsat kakabagyan wenno babaknang akarubam. Taawisen da kantumat, ket iti kasta supapakan da kantu iti impaay mo kadakwada. No agpadaya ka, imbitaram dagiti napanglaw, dagiti lugpi, dagiti pilay, ken dagiti bulsak. Nagasat kantu, tadida ka masupapakan, ngem gungunaan na kantu iti Dios, intun agungar dagiti nalinteg at tao. Dagitoy iti sasaon ni Apo kadagiti anak ni Apo. Amen. Itdem ti tinapay ti biag Apo ama ito'y kararwa kaspan ng ted mo jay den at baybay kadagiti tao adu unay. Amen. Isagana tayo nga rod kakabsat, dagiti puspuso tayo nga agdengeg iti mensahe, babayan ti kanta nga ipaay manen dagiti Ilocano Coro.
Ngayong bagnagsapa kada tayo amin. Agyaman. Amok nga iti dayto nga kanito ket dagiti miyembro ti Ilocano ket naggapu iti na dumaduma nga partes iti Pilipinas ko nataylatan. Okay. Siya ni Alma May Coloma Mendez, taga Isabela, anak ti pastor ni Pastor Jenny Timbresa. Siya ti inauna nga anak ni Pastor Jenny Timbresa, ijay Isabela, nga nakadistino ijay Tumawini United Methodist Church. Ibingay ko iti no apay nga adanak dita, tata dito'y Central Methodist Church. So, ti presensya ti tunggal maysa iti daytoy nga agsapa ket mabalin pakalaglagipan nyo ti panagserbiyo ken ni Apo. Siya sino dagiti first time ditoy nga makikapilya. Pakingaton man ti ima na. Welcome po. Nangruna no daytoy ti damo wenno umuna akanito yung nga umay agkapilya ditoy Central. Nakunak daytoy agsipod ta kayat ko nga ibingay. Kada kayo, no kasanuan ng rugiti ministeryo, iti panagkantak dito'y nga kapilya. So, gagangay nga no fresh graduate ka, ket mapantayo makipagsapalaran dito'y Manila nga kunada. So, 2007, after nga nag-take na iti board exam iti Isabela, napanak dito'y Manila. Ket may isa nga gayem, iti nangitugot kanyak dito'y Ilocano Choir, tapno agkanta. That was 2007. And then, 2009, namamok iti may isa nga gayem nga iso itatati prayer partner ko ni Ads Mendez. So, saan si Kuya Ads? Ayan. So, iso na iti naging kaduak nga gana tatakit na makita yung medkas na da Mami Levi kin ni Daddy Doming nga iso dati mang witness no kasano kabayag mi dito'y Central Church. Okay. Fast forward, we sing together to the Lord. At dati panawen nga idi kakadwa mi daati ami, daati Michelle, active kami iti Bible study, idi ket halos every weekdays, mapan kami ti boarding house, naka-schedule no sino ti papanan mi nga boarding house tapno ag Bible study. Okay. Adumeten dagiti nadanon mi nga local churches party north nga mapan kami maki-concert tour. So naragsak. And then adu kadagiti choir members met lang nga nang rugi akas estudyante until such time nga naka-graduate da, nakapasada met ti board exam, and then kakadwa kami nga we rejoice in their victory. Ganon. Kahit may sa tatanga patunay nga we feel old nga men ni Matt. Kastoy pa lang idi sa Sunday school pa lang sa bata, nandun na siya. And tata, makita yung kadwa mi iti choir. So, praise God. Kadwa na ni Manang na, yung magkatabi po doon. Babasit da pa idi. Idi kami. Ganun na kami katanda. So, praise God dahil kadwa mi isuda tatan. Of course, damit dagiti dadu mga choir nga nakasapul damit ti Love Life dan. San si Maria G? Dati nakasirpat kanya na ditoy nga attendee, so iso tinapangasawa na. So, yun. And then, dito choir, no, dati problema, isangit da lang, malagaan ng tirik na dan. Ayun. May isa pa nga pagragsakan ni, no, dati agkakasar, nga miyembro iti choir, kat mapan kami makikanta. So, dagiti ministry mi akas
choir members. So dagitoy a testimonya, kaya't pamaneknek that we don't need to complicate it is spiritual life tayo, tapno maawagan tayo nga Kristiyano. No di kaya't birukin tayo no nya ti ministeryo nga fit kada tayo, dahil pakaragsakan ti puso tayo, kaya't isu ited tayo ti oras tayo tapno kastakit one way of serving the Lord. So, iti dayti nga bigat, numarik nayo iti arasaas ti Espiritu Santo kada kayo, maawis kayo, nga umay nga makikanta kada kami, tapno kastakit, sang kamay sa tayo nga kantaen ti aweng. Aweng wenno kanta nga para iti Apo Diyos, na imbag nga bigat kada tayo amin. God bless you all.
Magandang umaga po. Mula po sa bumubuo ng Worship and Music Committee, kami po ay maligod na nagpapasalamat sa 100% na suporta sa ating music ministry mula sa ating conductor, Sir Mark, kay Kuya Paul, Kuya Paul, at sa ating koro, mini chamber, organist, pianist nga si Kuya Paul, sana po ipagpatuloy po natin ang ating suporta sa ating musicians dahil hindi po magiging masigla ang ating worship kung walang musika. Maraming salamat po. Gapo iti kinadayag iti Dios babaan kadagito yung adipen niya o adipen na. Ket kas iti kinuna iti nagsarita kadatay tatay ni kabsat nga alma ubeng dapay ket mabalindan nga ibingay dagiti ni talugade nga dakadakwada. Isu nga ti daytoy paset itin tayo panangrambak iti kankanta kakabsat o Domingo iti kankanta. Ket intay nga runmat mandingan wenno denggen iti saniweng iti kanta nga agapu kadagiti babasit nga ubeng. Ngay panguluan ni kabsat ni Dikonis Arona. Okay. Sabi nila, Tagalogin ko daw. Mga kapatid, mga minamahal, tulad po ng nasambit ng kapatid na Alma, na maging ang mga bata ay pwede nilang ihayag ang pag-ibig, pagmamahal, at kung anong meron sa kanila sa pamamagitan ng awit ng mga batang ito na ngayon ay ating pong mapapakinggan sa pangunguna ng kapatid na Dikonis at ang kapatid na Sheila. Hali kayo. May kasama pa pala silang ano.
Agyaman tayo, kakabsat. Ti mensahe ti kanta nga nangyagan tayo ta. Ket isagana tayo nga rod iti puspuso tayo nga dumngeg iti mensahe ti sao nga gapo iti pastor tayo. Awanin. Diretso na tayo. Adda tayo nga ruden iti panawen iti panagyaman kakabsat. Idaton tayo dagiti apagkapullo karkari sagsagot ken datdaton agraman iti para kadagiti paaramid akasapulan iti iglesia pagyaman bayat amakan kanta iti himno ket maawis tayo nga umasideg iti sakaanan ti altar bayat ti kararag. Maawis met dagiti agtarigagay ang mga ramat iti online banking ket mabalin tayo iti agidaton babaen ti bank account ti Central United Methodist Church ay naiparang kadagiti screen tayo. Ket kas himno ti panagyaman, kantaan tayo iti o ayat nga awan pagkurangan na. Kararag tayo. Babaan dagiti sasaom. Akas nangigan mi, O Dios, iti panakaikan kantada. Pudnulaw na yo, Apo, nga naragsakan dagiti puspuso mi. Akas tamat no kasano ang naitanok wenno naingato dagiting panagpampamati mi. Isungagyamyaman kami manen iti gundaway, O Apo. Gundaway nga makangeg kami kadagiti kastoy nga sasaom, iti kastoy nga sansaniweng. Ken pagyamanan mi mo to, Apo, no kasano ang napabangar iti tunggal maysa wenno naliwliwaan iti espiritu wenno ti bibiyag mi. Isungano anyaman, O Dios, dagiti ni pamuspusan
nga isut amumi itingkam panagdaydayaw, nga kaskuman o kasanumi nga may paay maidaton, dagiti apagkapullo, dagiti karkari sagsagot wenno datdaton, kadagitoy nga anak mo nga isut pinagtalkam laun-unay. Wenno apo nagtalag ka kadakwada, kahit na imatangan, apudpudnumot nga isuda kat mapagtalkan dalaun-unay. Napaneknekan daytoy o Diyos, iti nasantuan nga espiritum no kasano nga naggaraw kadagiti puspuso, dagitoy nga anak mo. Iso nga agiyaman kami iti biyag, agiyaman kami iti pamati. Agyaman kami tiragukan ayat nga isu impaay mo kadakwada. Tapno nitultuloy daw o apo no anyaman dagiti narugyan. Nga isu o Diyos iti addaan pagpatinggaan na nga ayat nga aggapo iti gloriam. Wenno apo atoy kami nga agyamyaman isu nga kas itimbaga kwenno kinunami tatay, dagitoy nga pamuspusan iso ti ammumi, ket sapay ko mataawatem amin dagitoy. Agyaman kami kadagiti anak mo nga timteng iti panagkasangay, ken aldaw iti kalaysada. Wenno apo, pudno launay nga sikat, inang ipaay manan iti baro nga biyag, baro nga tawen nga isuda nga agdaldalyasat. Ipariknam nga rod kadakwada iti kaadam. Tapnon liwliwaem isalakan wenno sika o Diyos ti mangiturong kadakwada. Agyaman kami met kadagiti anak mo. Nga pinaimbag mo kadagiti saksakitenda. Itinagan ni Jesus agyaman kami laun-unay. Dagiti anak mo nga pinaraburam iti pagsapulanda. Dagiti anak mo o Diyos nga nakalpas kadagiti panagad-adal da. Nga inikam o Diyos iti pudpudno nga kinalaeng, iti sirib. Tapnon malpas na no anya dagiti karkarera nga isu o Diyos, panggep da iti bibiyag da. Agyaman kami mo't kadagiti anak mo. Ugyan da manan itinda panagadal dagiti ubeng. Ket sika nga pudpudno o apo iti nangisalakan manen wenno nangipaay manen iti gundaway tapno manayunan dagitoy o Dios apan nakaamuda iti banbanag nga dagitoy lubong nang nangruna iti panakaamuda o Dios iti nasantuan nga saritam. Agyaman kami matawa po iti tunggal maysa nga adda kami nga isuda iti nang patanok iti rikrik nami nga kas may maysa nga iglesia nga agdaydayaw isu nga iti pamilya nga isut impaay mo kada kami o apo, pamilya nga agtitinulong, pamilya nga agiinayat wenno bibinadang. Kastamot launay ting kami panagyaman o apo. Tadagitoy nga anak mo nga isu inikam iti talugading kas kumadagitoy nga agtuktukar, kadagitoy nga instrumento. Sika nga ro timang bendisyon kadakwada. Agyaman kami kadagiti sang ilimi, akan kanayon makipagmaymaysa kada kami ti inkam panagdaydayaw. Paraburam nga rod isuda o Dios iti tal na talged iti bibiyag da. Na numampay rumwarda iti daytoy apagtaingam ket mariknadan tu laun unay iti kaddam kadakwada. Wenno apo adu dagiti kidkid daw mi kas kuma itingkam panangikarkarara iti iglesia. Daytoy nga iglesia o apo nga isun kam panagmaymaysaan. Paraburam iti naan-anay ngagparabor ngaggapukan ka. Itaglaplapusanan wenno glaplapyas aparabor mo nga isot imparukpok mo iti tunggal pamilya iti tunggal maysa tapnon iti kasta may tanok tanagan mo agyaman kami ken kastamat no kasano kami o Dios nga daw-dawat ken ka dagiti anak mo nga daan o Dios
Sagsagubanat iti bagbagi day tinagan ni Jesus. Saan ni man isuda nga mamaysa-maysa, no di katamom o Diyos, dagiti anak mo ngagkasapulan nga paimbagam, dagitoy nga saksakit nga dakadakwa day tinagan ni Jesus. Wenno apo adupay dagiti dawdawat mi, wenno kidkid daw mi kas kuma dagiti anak mo, ngagkasapulan iti kaadam kadakwana, iti panag-exam da iti board. Dagiti anak mo ngagkasapulan iti pagsapulan da abroad man wenno lokal, in Jesus name. Dagiti anak mo ngagkasapulan iti talna, talged ken kapya iti pampamilyada, itinagan ni Jesus. Reputum isuda o apo ti maymaysa nga ayat. Daytoy nga pagilyan mi, idawdawat mi met kang ka o apo. Nang nangruna dagiti patugaw mo nga isuda, iti mangipanghulog kada kami. Wenno apo ikam isuda, iti pudpud no nga pannakaammo. Pannakaammo nga iti Dios laeng, iti masapul nga maidayaw ken pagtalkan. Iti amin nga ba nagtapnon, iti ili nga isuteng kam panagmaymaysaan. Ket addan to pagbanagan na nga isut pakitanukan iti nagloryaan anagan mo. O Dios, o aming Ama, si kangarod, iti maadda kada kami, iti kankanayon, bayat ti inkam panagdalalyasat iti daytoy nga lubong. Dagitoy tikid daw mi, itinagan ni Jesus. Amen. Tumakder tayo amin kakabsat. Di amaken anak ko man, kwen Espiritu liliwan, dayawen nga ipangruna, ti langit ken tinagan. Amen. Kakabsat ko ken ay ayate kidaunay, intay yung aro dawaten iti pamemendisyon iti Diyos Ama nga da sa dilangit. Iti panangisalakan nga kankanayon ayat ken parabor ni Apo tayong Jesucristo. Kastamet iti panakimagbaymaysa iti nasantuan nga Espiritu, amang ipaay kada tayo iti talna, talged ken kapia, ken mangsalsalaknib kada tayo. Isukuma iti maadda kada tayo, ita intun bigat ken itagnanayon nga wan enggana. Amen.